Ég bara með svona nokkra punkta varðandi spurningar. Í fyrsta lagi vil ég svona ítreka fólk að við ætlum að hafa þetta allt saman málefnalegt, þannig að ég átta mig á því að þetta getur verið heitt umræðuefni, þetta snertir nú margt, snertir byggðamál, snertir verndun erfðaauðlinda og alls konar svona mál sem geta verið svona tilfinningarík, en við skulum, þetta ekki þannig vettvangur fyrir slík mál, heldur viljum bara ræða það málefni sem til umræðu hér í dag. Og ég vil biðja spyrjendur að byrja því að kynna sig og beina spurningum til einstaka fyrirlestra. Ég held að það sé langfarsalast í þessum umræðum. Þannig að, please, speakers, take a seat for the discussions. Og eins og maður sagði að ég held að ef þið eru með spurningar til erlenda fyrirlestra hafa þeir á ensku. Þannig að ég gef orðið laust. Já. Valdimar Gunnarsson, thank you for a good lecture, Glover. I have one question. You are starting to remove escaped salmon, farmer salmon from a river today, and you have not done it before. Why are you doing it? Okay, I didn't quite catch the question. Why are we removing escapees from the rivers now and not before? Yeah, you have very active project to remove the most of the farmer salmon out of a river today. We will do it the last 2 years, especially last winter. Why is a different policy now? Okay, you're thinking of the URO organization. That didn't really come into play. It was the government that decided that the fish farming organisations would do this. So they decided not to do that before, say, recently. And what they needed first was a proper monitoring programme saying what rivers had a lot of escapees in them before they could say go and clean up in a way. And the new monitoring programme didn't come into place before 2014. So that's when they did that. But it's correct to say that we've been removing escapees from rivers for 20 years. But the OURO organisation that's using money from the fish farming organisation is been doing that for the last 2 years and paying for extra. Okay, and the fishery directorate is also do it. At the same time, the salmon is escaped, they're going to the river. That's true. I mean, fish farmers are obliged by law to try to clean up the mess. So if there's an escape, they have to try to recapture their escapees and monitor those rivers around there. And the Norwegian Directorate of Fisheries have, for many years, organised, should we say, paid for some clean-up in some rivers, yes. What effect will it have on genetic interaction? Remove the salmon from I think it's a very important thing. Where they, in some of the smaller rivers where it's really possible to get a hold of the escapees, I think they can have a huge impact. So if they didn't do that, there would be a lot of gene flow going on. So maybe sometimes to reduce it from 20% escapees down to maybe 5% if they're effective. Do you advise to have use the same method in Iceland like in Norway? Remove salmon from rivers? Well, you can't let them stay there. If they escape and they're in the river and you let them stay there, some of them will spawn. If you remove them, you're reducing the amount that can spawn. So I think it's a very straight question, a straight answer. Thank you. Við ætlum bara að standa upp svo við sjá ykkur. Góðan dag. Kristján Þóransson heiti ég, stofnvistfræðingur hjá Samtökum fyrirtækja í sjávarútvegi með spurningu fyrir Ragnar. Og þakka auðvitað fyrir góðan fyrirlestur. Ég tek eftir því í allri þessu umræðu undanfarið það mikið gert samlíkingu niður fiskveiðistjórn og aflareglur. Nú það svo að allar samlíkingar eru varasamar og sumar eru upplýsandi og aðrar eru villandi og sumar eru meira annað en hitt. Stundum finnst mér þessi samlíking verulega villandi. En hún getur líka verið upplýsandi. Og ástæðan fyrir mér kannski villandi það að það svo mikið af svona rekstrarforsendum byggt inn í líkanið í sjálfu sér. Og eins það að þótt að þessi líkindafall notað,
þá í raun og veru ekki að ræða neitt almennilegt líkindamat í þessari aðferðafræði. En það önnur umræða. Það sem ég ætla bara að benda á það að í fiskveiðistjórn þá gera menn miklu meira heldur en líkindamat. Og í aflareglum, þegar menn stjórna fiskveiðum þá þetta ekki bara líkindamat og aflareglur, það líka kröfur á þá sem taka þátt á góða umgengni. Þar höfum við verið með smáfiskavernd og við höfum verið með veiðafæra ákvæði og ýmislegt annað. Og ég held að umræðan ef við halda þessa samningu áfram og hafa hana upplýsandi, hún hlýtur þá að fara í hliðaraðgerðirnar vegna þess að þá ertu að hugsa hvernig menn að hafa áhrif á auðlindina í heild sinni og hver hinn sameiginlega auðlind. Þá held ég, vegna þess að við höfum stjórn og miklu meiri þáttum í fiskeldi heldur en í fiskveiðum, að tækifærin liggi í því að skoða hliðarástafanirnar með samlíkingunni við fiskveiðistjórn og það eru þá mótvægisaðgerðirnar og hvernig menn standa að verkum og hvernig menn gangum. Þar liggja tækifærin. Ég ætla bara að benda á þetta og spyrja þig hvort þú sé sammála mér í þessu. Takk. Jú, en það í rauninni það sem ég var að segja. Það að við ætlum að vera með þessar mótvægisaðgerðir og við erum að vinna saman að þessum mótvægisaðgerðum sem eru til þess ætlaðar að einmitt minnka þessi áhrif og gera geta gert með reglulegum hætti endurmat. Ég held að þetta sé nú og þá erum við að tala þessi auðlind sem við erum að tala þarna sem við erum að vernda, það akkurat villtir íslenskir stofnar af laxi. Stutt. Eitt orð ekki langt. Það segir bara auðlindir auðvitað líka rými til að stunda fiskina. Já, en ég veit það það en það er önnur auðlind. Þessi auðlind sem að áhættumati tekur á, það eru villtir stofnar á Íslandi. Svo það, náttúrulega eru firðirnir sjálfir, þeir eru náttúrulega auðlind og hana þarf að nýta með réttum hætti. Og það eru miklu fleiri þættir sem koma þar inn. Þar rækja, þar allur anskotin. Já. Ok, takk hérlega. Næsta spurning, Einar. Yeah, my name is Einar K. Gudvinsson. I'm the chairman of board for the Icelandic Aquaculture Association. There are two questions which I would like to ask Professor Clover. And thank you very much and other participants for their presentations earlier. The first question is along the lines of Valdimar here previously on the program of removal from the spawning ground. One can say it takes two to tango. It's not only the question of whether the aquaculture industry is prepared for executing these measures and financing them. It also has to be done in good cooperation with the owners of the salmon rivers. So my question is, how was that received in Norway at the time? You mentioned earlier that it was obligatory now. It had even been legalized in such a way that people are now obliged to or have to conduct such a program of removing from the spawning areas. My question is how has it been? What is your experience? How was it received by the interesting parties? I'm not least interested in the response from the owners of the salmon rivers, because of course if they are not prepared to participate in such a program, it will never take place. The second question regards the what should I say, popular reference to triploid salmon. We hear lots of news on whether that is feasible or not, when it could be executed on a commercial scale. Do you hold a view on that? When actually we have overcome the obstacles which we are now faced with, when it really becomes a reality? Thank you. Okay. So the removal of farmed escapees from the rivers in Norway is not done by the fish farming organisations themselves. They finance some of this
The county officer finances some of this, and much of this is done by the fishing organisations themselves. So they have to have permission to... Some of the methods they remove are by angling, and they angle in the lower reaches, under waterfalls, typically where farmed escapees tend to aggregate to remove them. And this is done with permission specifically from the county officer, because you're outside the fishing season, and you have, shall we say, certified teams of people doing this kind of free of charge. What's new now with this all-Uro organisations come in the last 2 years is the fish farmers are obliged to financially support this. So they pay also, shall we say, professional groups of people that are going in and diving and harpooning and netting and pulling the fish out. So in Norway, the fish, shall we say, the river owners associations have always been trying to get rid of the farmed escapees and have been allowed to do that. So it's not only well received with them, they've been doing it on their own. So they're happy that the fish farming organisations are paying to do as much as possible. So from that point of view, I think, you know, everyone's working together, more or less. I don't see any major conflicts there. You get the odd river owner that is maybe a little bit difficult and thinks that they're fishing outside the fishing season. They should be paying fishing tickets for this. I think they've misunderstood why they're doing that. Over to your question about the triploids, yes, there is a number of challenges with rearing triploids commercially. I'm not an expert at that myself. I know the people that are. There are challenges, and they have been talking about it for many years. I don't necessarily say that triploids are the solution per se. I think Ragnar was talking about alternative sterilisation methods, or maybe you did, or didn't, yeah? Yeah, okay. See, my Icelandic's not that bad. You're right. My point is, if we rear sterile fish, whatever method, then we will stop, the very day we rear sterile fish, we will stop any potential for direct genetic interactions. And I think then you've kind of solved one of the two big problems with sustainability of aquaculture, which is sea lice in Norway, number one, and genetic interactions, number two. So that's what, but I mean, maybe triploids never will be the solution. Maybe other types of sterilisation methods will be needed to go in. Takk hérlega, það spurning hérna aftur. Veitu hvað já. Já, fyrir Já, góðan daginn. Arthur Bogason heiti ég. My name is Arthur Bogason, and I am a guy who likes to keep the Icelandic salmon rivers clean of farmed fish, and I hope I am not alone. I have questions for two speakers. One is Mr. Dr. Glover. I have three questions for you. Do you think that the future of the Icelandic salmon rivers will be any different from what we were witnessing on your in your lecture? The picture you showed where all this contamination has taken place. Do I, as an Icelandic angler, have reason to believe that this will be any different in the future in Iceland? Can we take one question at a time? Yes, because okay. my brain's not going to remember that. And yeah, well, when you put fishing cages, some fish are going to get on the outside the cages, no matter how professional any industry is. And yes, there will be some of those escapees will go into rivers, and yes, some of them will interbreed. So, based upon the dose response, if the Icelandic industry hits the same sort of densities and numbers that we've had in Norway for those times, I don't see any good reason that you won't end up in the same situation. I see it will be the same, yes. But hopefully you can learn from something in Norway. That you're trying to do some form of risk assessment in advance seems to be something that was never happened in Norway. We do a risk assessment 20, 30 years after it's happened. So I think you'll see the same sort of situation, yes, and it will be, should we say, density dependent how much fish farming's done. Yeah, I understand that, and I also understand very well that we should learn from experience. And I fear that the Icelandic fish farms have learned one thing from Norway that they should maybe not have learned, and that is another question. Why do you estimate in Norway that the
number of escapees is 2 to 4 times higher than they actually report. Is it because the Norwegian fish farmers are not as truthful as the Icelandic ones? Yeah, I could get in trouble answering this one. I will say that Ove Kjellberg estimated it was 2 to 4 times higher. Almost all fish farming companies in Norway are professional and they do the best they can. But things do happen. Sometimes fish will escape and they don't realise it, especially perhaps the younger ones that have gone through the mesh. Maybe they've had a hole in the cage and haven't seen that. It can happen. Sometimes, however, there is the odd, and they are the minority, presumably, that lose fish, perhaps have done something that was in breach of regulations, something wasn't certified or whatever, and they've decided not to own up on that one. We have had legal cases where we've used DNA to trace the escapees back to the farm, where the farmer has, for some reason or another, decided not to be truthful, yes. But the majority are truthful, law-abiding citizens, or at least I like to think so. Well, I'm not trying to get you in trouble, sir. That's not my goal, but this is a constant question regarding the fish farming, is that the number of escapees they report is never what it ends up to be. But I have a third question that maybe is silly, I don't know, but you showed a chart of the DNA in Norwegian rivers. How old are the research for DNA compared to the fish farming? Is it possible that some stocks in Norway were already contaminated when the DNA research started, or is this a silly question? No, it's not a silly question. Not at all. I mean, fish farming in Norway started in the very early 1970s, but it was a small industry for many years before it really took off. And the numbers of escapees in Norwegian rivers didn't really take off until, let's say, the mid-1980s. So when we've done our analyses, we've used the scale samples that have been archived from the 1970s and 1980s, some rivers in the 1990s, to say how it was before. So when we've done that genetic analysis, we've had the scales that we could go back to recreate that at the early stage or before the industry really had an influence in a way. So we may have overlooked some early integration, but we think we've got a pretty good estimate of that. In Iceland, because you've got good genetic samples, or you should have, of your rivers, you have a much easier place to start in a way. And if they're thinking of rearing Norwegian salmon in Iceland, it's genetically much more simple to track integration than in Norway, because Norwegian farmed salmon come from Norwegian wild salmon, and to say it how it is, it's a very tricky thing to do to estimate integration in Norway. So we're working in the worst of the worst, which means that anyone else can do a better job than we have done for estimating integration. Okay, thank you. Just one quick question to Ragnar. I saw on one of your slides that you're going to estimate or to decide or limit the number of fish, farmed fish that will enter a certain river. How are you going to go about? Are you going to put down a sign in front of the mouth of the river? 53 of you can go into this river, you have to decide who. How the hell are you going to do this? There's going to be a ticket office. If they don't have a ticket, they can't enter. Nei, má ég tala á íslensku, það ekki allir leið. Þetta nú bara, þetta bara mat á því hversu mikið af fiski mun koma. Það sem við gerum við munum áætla út frá þessum erfðamælingum sem við gerum, þessu vöktunarplani, hversu mikið í hverri á af eldisfiski, og út frá því og öðrum stærðum sem við öðrum breytum, þá munum við geta þá endurmetið líkanið. Ef að þetta sem sagt, ef að raunin önnur en sú sem að okkar áætlanir hafa gefið til kynna, þá þurfum við að taka ákvörðun þá að minnka umfangið á eldinu á einhverjum ákveðnum stöðum eða eitthvað slíkt, og það myndum sem sagt byggja það upp með því. En þetta er bara viðmið sem við setjum með þær breytur sem við höfum í dag. Síðan komist við að því að sumar breyturnar eru rangar, þær getur verið of rúmar og þröngar,
og þar af leiðandi verður þetta bara stöðugt endurmat. Svarar þetta spurningunni? Já, gjör svo vel. Biðið að takmarka við eina spurningu. Já, takk fyrir ágætt erindi, Leó. Það komið dálítið á óvart hversu mikið þéttleiki var í eldinu þarna miðað við þéttarsvæði í Noregi. Ég geri ráð fyrir að nota sömu aðferðir til þess að reikna þetta út. En í áhættumati Hafrannsóknastofnunar þá er gert ráð fyrir að mæla og horfa á og gera ekki neitt. Sem sagt, eldist fiskurinn hefur sem sagt heimild til þess að gera þarfir sínar upp í ánni. Og það er komið líka sem sagt fram hér að það er litlu árnar sem viðkvæmastar og í því einu erindi hefur þá komið fram að þetta er töluvert fjöldi af litlum á með laxi í. Er ekki framundan bara þá veruleg erfðablöndun miðað við þær tillögur sem Hafrannsóknastofnun leggur fram og þá lækkun á framleiðsluheimildum þegar áhættumatið verður þá kannski lögfest til Alþingi Íslendinga? Já, Ragnar er sérfræðingurinn í áhættumatinu. Ég held að þeir hafi tekið stofna með ekki 400 laxa veiði eða já, nei, þessi litlu Það getur litlu að þetta bara að láta rústa þeim að þegar það vil rústa litlu stofnum. Já, þetta er kannski frekar spurning til Ragnars. En já, ég hef miklar áhyggjur af þessum litlu stofnum fyrir vestan og það er eitt líka eitt í þessu sambandi, það er ekki bara stofnarnir sem að þar eru fyrir heldur að blendingar hafa verið rötun en hreinu villtir laxar. Þannig að erfðablöndun mun þá bara, þetta getur valdið svona dóminó áhrifum bara út frá Vestfjörðum. Þannig að við þurfum ekki endilega að fá slysasleppingar og það sem að fiskurinn fer norður í land eða vestur. Þetta getur alveg þess vegna verið bara bundið við þetta svæði en svæðin eru samt ekki örugg gegn erfðablöndun út af þessari lélegu rötun blendinga. Já, takk. Gjör svo vel. Já, góðan daginn. Takk fyrir góð erindi. Ég hef eina spurning til þín, Leó. Já, ég heiti Jónar Pálsson. Ég kannski koma að auka eina spurningu til hans. Sammætti við þína kynningu, Leó, hefur þið gert einhverjar tilraunir til að meta seiðasleppingar í fiskræktarskyni fyrir vestan? Það hafa staðið fyrir í mörgum þessum ám seiðasleppingar og hvort að þú hafi gert tilraun til að meta upprunni þessa fiskar sem eru verið að bera þarna í ár víða. Ég hef ekki gert tilraun til að skoða það sérstaklega með því að þetta vantilega ekki til í einhverjum heimildum nema þá kannski úr einhverjum skýrslum af seiðaflutningum úr Kollafirði en það er nú dálítið langt síðan. Það var, þið kannski ég highlightaði það nú ekki sérstaklega en það var eitt stofn hérna Bjarnadalsá sem að skar sig greinilega frá öðrum stofnum hérna á Vestfjörðum. Hann flokkaðist með laxa í Aðaldal. Það var ekki mikil sýnastærð hérna á baki en þetta var greinilega mjög frábrugðinn lax, frábrugðinn öðrum laxi á svæðinu. Þannig að ég þekki ekki hvað hefur gengið á í þeirri á en mér finnst það svona sennileg skýring allavega þarna en ekki heilt yfir hvernig þeir raðast á ættartrið saman. Þá finnst mér það ólíklegt að það megi rekja tilurð þessa stofna til seiðasleppinga. Ég geti gefið hund að tala við nokkra menn ef þú hefur áhuga því til að fá upplýsingar. Já, takk. Yes, and then I have a question for you, Mr. Kevin. Very good
presentation. I want to know if you think there is genetic integration that you have detected yes, in this many stocks in will they disappear if we will stop salmon farming today? Do you think this genetic changes? I didn't catch the full question, but if you're asking if we stopped escapees tomorrow in Norway, will the integration of farmed salmon in Norway disappear, so to speak? Yes. To some degree, yes. Of course, when the offspring of farmed salmon have a lower survival and fitness in the wild, this means, by definition, that over time they will be selected out of the gene pool, of course. But how long time that will take and will be depending on many factors, and it's difficult to look in that crystal ball, but yes, you will have some purging of farmed salmon in that. You even see that in a single cohort. So when you have the farmed salmon, the interbred, if you measure it at the juvenile stages, or you measure it at the smolt stage, or you measure it at the adult stage within a single cohort, you might have 20% integration from spawning there. By the time the smolts go out, it might just be 10% farm fish in there, and later on at the adult stage, it may be 7% when they return back again. So, yes, it will recede. But the problem in Norway has been is that then we've filled in with even more farmed fish, and we've done it again and again, and you're overriding it in a way. So, but of course, natural selection will get rid of them. But whether you will never get back the population you had to start with. You may get to some form of fitness, but you will never get back to the same start point. So once you've kind of, let's say, polluted an Icelandic population with, let's say, Norwegian genetic material, that population may function forevermore if you stop it there and then, but you'll never have what you had to start with. You never can get back to that. But just a little bit to comment on that, I understand that these antennae that have been mature as well, that have been as well changed. They are neutral genes. They are not effective. Yes, so they will not have effect on the natural selection, and there are papers that have been published is based on very few samples, so it is not significant on what is happening. So we really don't know what's happening. We have measured some changes, but we don't know what it means. I understand. Are you thinking about the Bolstar paper, the actual genetic changes? Because when it comes to the numbers of samples with genotyped, when it comes to measuring integration, that's maybe 20,000 samples. So that's a huge amount of data. The Bolstar paper is based upon a lower number of individuals that are admixed and whatever. Yes. I didn't get into our modelling work. We've modelled what we were thinking, what will happen in wild populations. I actually removed a couple of slides because I thought it would be a bit conceptually difficult, but there is a lot of plasticity on the go here. And although farmed salmon outgrow wild salmon by 3 or 4 times to 1 in the hatchery, in the wild, that's not the case. They don't have the energy to fly off and use their turbo, so to speak. And also, natural selection is probably killing the fastest growing farmed salmon that are taking the biggest chances in the wild, trying to get hold of calories that are not there, and they are also dying. So in our experiments in the River Goodall, when we look at the size at smoltification, there is almost no difference between farmed and wild salmon in their size at smoltification in that river. Bolstar is looking at the adult samples based upon their individual admixture. I think his paper is very clear in his results, but it's quite complicated. But you're right, we still don't know what's going to happen. This is why I kind of call it climate change research. Everything points it's not going to be positive, but how negative, what time scale, that's almost a political question in a way, but it's not going to be positive. Thank you. Good. Ég heiti Óttar Ingvarsson, talsmaður
náttúruverndarsamtaka og allmargra veiðiréttar eigenda í landinu. Thank you for those very interesting lectures to all the speakers. Og ég þakka hérna sérstaklega erðanefndinni fyrir þetta framtak, mjög menningarlegt og hérna til stuðnings náttúru Íslands og náttúruvernd. Og ég minni á samþykkt erðanefndarinnar sem að hún sendi frá sér fyrir hálfu ári síðan, það sem voru stíf og ströng tilmæli til stjórnvalda landsins að stöðva nú þegar allar leyfisveitingar til fiskeldis í landinu. Þetta var erðanefndin samhljóða, allir þessir helstu vísindamenn landsins á þessu sviði. En ég ætla aðeins að bæta við hérna að við þurfum nú kannski ekki að hafa allt of miklar áhyggjur af fiskeldinu hér, því allt fiskeldi á Íslandi óheimilt og ólöglegt samkvæmt stjórnarskráni, 40. grein stjórnarskrárinnar. Það þarf sérstök lög til þess í hverju tilfelli að heimila afnot hafsins, fasteignar í eigu þjóðarinnar, í eigu ríkisins. Biðið bara vera ekki að trufla hér augnablik. Það allt fiskeldi á Íslandi ólöglegt og það þarf sérstök lög fyrir hvert einasta eldisfyrirtæki í landinu sem ætlar að halda sinni starfsemi áfram. Það einungis stjórnsýslan í landinu ennþá sem að stendur sig ekki. Matvælastofnun, Umhverfisstofnun og Skipulagsstofnun. Allar þessar stofnanir eru meira og minna ónýtar á þessu sviði. Og það kemur að næsta stigi og það eru dómstólar landsins. Og það eru byrjuð dómsmál gegn þessari ólöglegu starfsemi. Þannig að við þurfum kannski ekki að hafa miklar áhyggjur. Þessu verður lokið fyrir innan tíðar. En hérna, það var að lokum þetta. Það hefur verið ákveðin ásókn og svokölluð ásættanleg mörk fyrir erlendan framandi lax í íslenskum náttúruperlum. 4%. Þessi 4% eru algjörlega ásættanleg mörk fyrir alla veiðiréttar eigendur landsins og fyrir öll náttúruverndarsamtök landsins sem vilja standa undir nafni. Ásættanleg mörk í þessu efni eru 0. Hver einasti eldislax sem veiðist í náttúrulegri á spillir á augabragði, orðstí og verðmæti náttúruperlunar. Ef þú ert ekki með spurningu þá verð ég að biðja að og þess vegna spurningin þessi er nokkurt vit í þessum 4%? Er nokkurt vit í þessum 4%? Akkur ekki setja þetta í 0 eða 1% eða 0,5%? Ef við setjum það í 0,5% þá eru allar 100 veiðiár landsins í hættu og það er staðreynd. Einn uppi fyrst. Já. Þetta mat sem við lögðum hérna, þessi 4%, þar erum við bara að byggja á því mati sem að helstu stofnanir í Noregi hafa komist að hafi mjög lítil áhrif á stofnin. Þetta er spurning hversu stór prósenta af erfðaefni getur komist inn. Það að vera með 4% af fiski í ánni sem væri af eldisuppruna þýðir ekki að 4% af fiskinn næst ár muni vera af eldisuppruna, þú veist, af seiðunum sem muni klekjast út. Það afkoma er miklu verri, það er mun minna. Og þetta er spurningum þá áhættu sem að verður af innblöndun, hversu að halda því undir þeim mörkum að erfðablöndun muni hafa einhver áhrif á hæfni stofnsins. Ég get alveg verið sammála því að mér finnst 4% líka vera full hátt. Við ættum að hafa það náttúrulega 0. Það er náttúrulega það sem við eigum að stefna að. Og það er það sem að
okkar rannsóknir munu leiða að í framtíðinni. Það að reyna að gera það þannig að verkum að þetta verði í alvörunni 0. En þetta er þessi ásættanlegu mið sem að var samþykkt af stefnumótunarnefndinni sem að komu að bæði sem sagt veiðrétthafar og eigendur laxveiða og fiskeldið og ráðuneyti. Takk fyrir það. Theodor. Yes, my name is Theodor and I work for Stofiskur. I'm just going to take a little bit up on what Jon Örn was saying. It should be mentioned that nitrile markers are a good indicator of introgression. It is not necessarily a good indicator of fitness of a population. So measure a dean under selection, and nitrile markers do not necessarily give a direct indicator of how the population is doing. Given that if you have integration from 10% to 20%, you don't have a direct correlation from these two numbers. So nitrile markers are good in doing what they are doing in introgression or a mixing between population. They do not necessarily have to say anything about the fitness or the consequences of a mixture between population. Okay. Jón Þrándarheið. My name is Jón Stefansson, and I have a question for Dr. Fletcher. You mentioned the use of barium chlorides as a markers, and there's a limit on how many variations you can create from those markers that you mentioned. What about if the number of companies that use individual markers is greater than that limit? How would you solve the rest? Okay, that's potentially one of the issues that why it didn't happen in Norway. So for this technique, in Norway, I think there's 93 companies. And with the barrier markers I showed today, there's definitely not enough for that. The short answer is I do have 2 strontium markers validated as well, so that we can actually have up to 63 combinations using the vaccination technique. So if need be, you could get to 63 companies. I don't know, from what I've seen so far, I don't see Iceland getting that big yet. I also see as a marking program, I mean, this is part of the risk assessment for your population at the moment. And the way I see it, marking fish at the moment, if it's for the next 5 years or 10 years, is to help with that risk assessment. So going forward into the future, you don't have these issues. Personally, if in 25 years from now, if you've got 100 companies and producing 1,000 tons of fish, or 1,000 tons, we shouldn't have to be marking at that stage. So, at the moment, with 6 companies, the fish you're producing, the technique is good for giving your answers and monitoring at the moment. And again, you can do that to 63 companies. If it gets to 1,000 companies, then no, it's too late at that stage. Tíminn alveg verið 4:30 en það eru tveir spurningalista. Búin að benna, eða 3 kannski. Já, fullt af fólki. My name is Odin Sigþórsson, and I have one question for Mr. Glover. In your opinion, does it impose greater risk on Icelandic salmon stocks that in Iceland we are farming with Norwegian stock only? And furthermore, if I wanted to be an ocean farmer, fish farmer in Norway, would I be allowed to import Icelandic salmon eggs and farm with them? I have a very short notification because of what I understood that Ragnar said before, and I've said it in Iceland. Og það var það þröskuldsmörkin. Var það rétt sem ég skildi Ragnar að þú hefði sagt að þröskuldsmörkin hefði verið samþykkt í stefnumótunarnefndinni?
Stefnumótunarnefnd sem að vanna stefnumótun fiskeldi. Nei, sko málið það að stefnumótunarnefndin að hún fór einungis fram á það að Hafrannsóknastofnun að hún myndi framkvæma áhættumat og hefði algjört vísindalegt forræði yfir matinu, bara svo að það komi fram. Og annars sem ég vil aðeins benda á, þú bendar á það Ragnar, að nú koma vísbendingar fram það að dreifing eða magn síðbúinna strókulaxa væri meira heldur en snembúinna strókulaxa. Þýðir það ekki það að það þarf að líta þá á dreifingu laxanna með öðrum hætti í áhættumatinu. Og að lokum bara þetta, að nú hefur það komið fram að það eru viðræður við Landssamband fiskeldisstöðva mótvægisaðgerð og hvernig megi stækka matið og þá spyr ég, þarf ekki að fara fram viðræður við veiðiréttareigendur varúðarsjónarmið sem að matið þarf að byggja á og mögulega að minnka það. Snöggur að svara. Væntanlega þurfa allir að koma að þessi svara síðustu spurningunni fyrst. Hvað var spurning 2? Það var... Og svo Vilhjálmur svo tími búinn. Spurningum með 2 hjá þér, það var... Já, einmitt, það er rauninni bara einn af þessum stuðlum sem er í matinu. Við höfum sett hann 0,5 og það má, þú veist, við getum bara, þetta er svona fyrstu vísbendingarnir í Noregi, við vitum hvernig það er nákvæmlega á Íslandi. Það þarf ekki að vera eins, en þetta getur slegið eitthvað til, þetta bara kemur fram í framvindunni með, við munum gera þessar nákvæmlega sömu mælingar í Noregi. Við munum komast að því hver þessi stöðull hvernig hlutfallið milli síðbúinstróks og snembúinstróks, bara eins fljótt og mögulegt og þar af leiðandi þá munum við sem sagt stilla af módeli í samræmi við það niðurstöður. Já, takk. Já, fyrir ekki. Oh, sorry, Kevin, please. Thought I was going to get away with that. A short answer then. Yes, I do believe it's, should we say, potentially more detrimental for the Icelandic wild populations that you're farming Norwegian salmon here than Icelandic salmon. That is because why are farmed salmon different to wild salmon? Number one, because they are domesticated. We are selecting them. Number two, we have relaxed natural selection in those fish. So fish that would have been killed in nature because they do inappropriate things in nature are allowed to flourish in the fish farm and grow. And thirdly, because there are phylogenetic differences. Norwegian wild salmon is quite different to Icelandic wild salmon. It's not been quantified at the biological level. People haven't done crossing experiments and looked at that. But everything that we know about salmonids would suggest that it would be an extra negative thing. As respect, would you be allowed to farm Icelandic genetic material in Norway? I'm not 100% sure of the regulation, so you have to take this with a pinch of salt, but I think the answer is no. Já, takk fyrir. Ég heiti Valdimar Friðriksson og fiskeldisfræðingur. Ég var að velta það fyrir mér Ragnar. Mér hefur heyrst að menn hafi ætli helst að bregðast við möguleikum á erfðablöndun með því að takmarka magn í hverjum firði á hverju svæði. En skildi þið ekki rétt áðan að þegar fiskurinn er komin yfir 350 grömm þá snar minnka líkurnar á því að það getur orðið erfðablöndun. Það er sko að minnka ekki, þetta er svona veldisvísi svart sem að fellur niður og virðist vera og ég tók bara þetta sem dæmi sem sagt að munurinn þegar að fiskurinn er 350 grömm þá virðist að vera, af því það er svona miðpunkturinn, þá virðist að helmingi minni líkur að hann komið tilbaka heldur 90 gramma fiskur. Það er ekki bara spurningi, var eitthvað fleira? Nei. Það var komið að síðustu spurningunni. Hérna Valdimar Gunnarsson aftur. Hérna var þetta áhættumat, sko, það er nú bara, hvað segja, þetta er algjör skrifalegur að mínu mati, sko, ég sett hann ágætlega þessi mál. Og ég tek undir hérna mönnur, sko, að náttúrulega viðmiðum á að vera engin lax eldislax í laxveiðiám. Og ef hann kemst upp að þá að fjalla fyrir hrygningartíma. Þannig eiga menn að vinna og þannig eru norðmenn byrja að vinna. En spurningin eins og ég skil áhættumati hjá okkur, þá gerir þú ráð fyrir því að það sé bara 400 laxa ár
og það þýðir þá að það gangi engin lax samkvæmt módelinu upp í litlu árnar í til dæmis Arnarfirði sem eins og Norðmenn bendir á, þetta viðkvæmust árnar. Þá segja akkur miðið við þetta þessar 400 laxa. Ætli að fórna þessu litlu ám þarna í sunnar Vestfjörðum? Til hvers var spurningin í beint? Til hvers, Ragnars? Inn í mati þá tókum við bara þessar ár sem að væri með yfir 400 laxa stofn. Það nú bara þannig að öll mannanna verk þau hafa umhverfisáhrif. Það ljóst, það sama hvað maður gerir. Ef þú setur ræsi yfir læk og það eru 9 laxar í þessum læk, þá getur það verið að það stoppi lax fari þar upp. Þetta nú eiginlega bara spurningum. Við erum í rauninni að meta fjárhagslega, það sem stofnunin á að gera, hún á að meta stofna sem eru nytjastofnar, vernda íslenska nytjastofna. Og þetta eiginlega það hlutar sem við erum að gera. Þessi fiskar, þessi stofnar sem eru stóri laxastofnar, vítt og dreiftur landið, eru íslenskir nytjastofnar. Og við höfum lagt áherslu á það að sjálfsögðu viljum við ekki að eyða þessum stofnum að þessum litlu stofnum og við ætla að sjá til þess að sem minnst erðablöndun verði út allt og stefnum að því. Það náttúrulega, eins og ég segi, við getum ekki stjórna öllu. Þetta verður að vera einhvers konar kompromiss milli uppbyggingar á atvinnulífi eins og laxeldi og annarra greina. Og við verðum náttúrulega að hugsa framtíðar generasjónir af því við erum að frá börnunum okkar en erfum það ekki frá forfeðrum. Herri, ég vil bara þakka kærlega fyrir góðar umræður. I would like to thank the speakers for their excellent contributions and the very good answers to the difficult questions. And so, Ég ætla bara líka að þakka öllum fyrir komuna hérna. Það var mjög ánægjulegt að sjá svona margt fólk í dag. Ég vil þakka fyrirlesurum alveg sérstaklega fyrir góð erindi og vandaðan undirbúning. And I would like to thank our guests especially for their contribution and their very interesting presentations that we had here. Loks vil ég þakka félögum mínum í erfðanefndinni. Sérstaklega Leo sem hefur borið hit og þunga af undirbúningi þessa fundar. Sæmundi fyrir að stjórnandi umræðum, en hann líka nefnilega fulltrúi í erfðanefnd. Síðan Birnu Kristínu sem starfsmaður erfðanefndarinnar í rauninni hlutastarfi sem hefur séð undirbúning fyrir okkur og alla praktíska vinnu og við hefum aldrei getað gert þetta ef hún Birna hefði ekki yfirleitt bara gert allt sem þarf að gera. Takk ykkur öllum fyrir.